¿No conoces a Rhino CNC? Yo te voy a hablar de ellos. Rhino es una empresa brasilera que se especializa en la fabricación y comercialización de máquinas CNC. Cuentan con una amplia variedad de productos como router, láser, plegadoras y soldadoras láser. Estas máquinas se destacan por su tecnología de punta, su precisión y su gran potencia. Lo que más me llamó la atención fue su versatilidad y robustez. Esto es Rhino CNC y desde C-Visual Chile seguimos explorando lo mejor de la comunicación visual.